Hi guys, chwng tini bor sokpai tong phailaikha naigradi. Bachwi soro phailaijak chwng tini, agi chwraio phaima se bo hwnkhe aro bwlai bo sokpailiya ang. Ang khe bachwi Sampli soro phaijak, boni bo YouTube channel rok tongo, hwnkhe samung nangwi phaimani ang bo. Than, than, mami, hindi. Tabuk khe chwng buma bwsa achukwi tonglaio, bini momo khe ang tei kaisa phaising achukwi tongo, bini mami twi rok khairwi chwngno, chwng tabuk khe rest khai tonglaio. Hwnkhe ani YouTube bai Facebook ni samung khlaina bagwi phaimani bachwi ni oro, bo khe teisa expert ba aboni bagwi. Bo bono khe nahar bini mami pura dry fruit borok kok kari ri rwo, je chai masa chadi hinwi. Hwnkhe tabuk khe borok mangnwi no TV nai tonglaio, bobo TV nungbo se naina hwnwi hwnkhe ba bini mami ko achugwi phunugwi tongo ta, omo da naina hinwi ya. Hwnkhe tini ni ani mini vlog o swngno, hwnkhe norok next video o malainai, tata.